Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ekramullah. Aziya 12 tarík Jun 2024, buidbaror hóbor, ARC News hóboror surhí. Arkanor furan 10 kalasóddo noya 12 kalasor rezaltor hálot. Arkanor bútottun elac goittó aitó saádde endilla Rohingyar moot buddufí. Arkanor Mondu cóoror Ali Tinjo hóde énanor Furlustan Military Councilor. Arkanor Mondu cóoror uttore asé dé Rohingyar fara ókkolót wafes góli nofarér Rohingya ókkol Mog bagir zoriya. Hóboror tofsil. 11 tarík Jun 2024-or hálotor máze Borma Arkan óite Háñtorwan cóoror máze endilla cántir torof loiyóre 10 kalasóddo 12 kalasor rezalt ókkol neeliyóre aileyó nizor decót asé dé endilla Rohingyar fuain ókkolóddo Rakhine koum ókkolór torofóttun eskulot zaiyóre rezalt ókkol saité becá-becí tokolif óiye dé, Arkanor bútore becá-becí larái ói aiccé dé ítalla buliyóre nizor rezalt ókkol saiyóre nofarédde enanore ARC-t report diyóre aiccé. Endilla Arkanor zobinotdó Borma agagura máze rezalt ókkol neeli aiccé dé éçe bútore hás gorí becá-becí fuain ókkol gondú ókkol hásil gorí aiccé dé íbar máze Mondu dó Budirong cóoror máze Rohingyar fuain ókkol 5D, 4D, 3D, 2D, 1D loiyóre gondú ókkol hásil gorí aiccé dé énanor fúañti ena. Endilla Arkanor Budirong cóorot asé dé endilla Rohingyar maiyafua uggwár torofóttunó 5D foijjonto gondú hásil gorí aái faijjé dé enanore Budirong cóorottún Rohingyar hórkoti goiyé ARC máze report di aiccé dé énanor fúañti ena. Endilla Arkanor Budirong cóoror uttore asé dé Kansamma uzu hóde énanor zenan Mokbil buli hoó enanot asé dé Janab Saragri Inusor fua Mog Mujibullah hóde yaggúayo 1D met loiyóre gondú hásil gorí aiccé dé enanore Bangladesh Cox's Bazar Rohingya Refugee Camp Kutupalong 4 hóde enanor Rohingyar hórkoti bái uggúaye ARC máze report diyóre aiccé dé énanor fúañti ena. Endilla Arkanor bútore asé dé Rohingya ókkol ehónor thaimor máze becá-becí gondú ókkol hásil gorí aileyó nizor rezalt ókkol cántir torof loiyóre sai nofarédde Military Councilor torofóttun endilla internetor lain ókkol haçi diyonor zoriya cántir torof loiyó ehón nizor rezalt ókkol sai nofarédde buliyóre Arkanor bútottun hoóiyore aiccé dé énanor fúañti ena. Arkanor zobinor uore entán diyé dé éçe bútore 100 percentor máze 59 percentor uore fuain ókkol fas óiyeddo gondú loi aiccé buliyóre Education Ministeror torofóttun elan goríyore aiccé dé énanor fúañti ena. Becá-becí Rohingya ókkol fas ói aiccé dé énanolla buliyóre kemot asé dé Rohingya ókkole kúci zahér goríyore aiyédde yó asé. Yián óiye dé Mondu Budirong keng report. Arkanor Budirong cóoror manúic ókkol Mondu cóor baiyóre Monimfara hóde éntun Bangladecór ékule zoruri dabai goríbolla buliyóre aiyédde thaimor máze Military Councilor nekra song ókkolor torofóttun but énanor máze hámla ói endilla laha maronor zoriya 40 zonor uore Rohingya Musolman ókkol cóhid óiye dé yó asé. Endilla buddho fúnor zoriya becá-becí Rohingya ókkol cóhid óiye dé éçe bútore Bormar nekra song ókkolor torofóttun laha maijjé dé enanoddo endilla Mog bagi ókkolor torofóttunó becá-becí ficóttun aiyóre ocánti ókkol di aiccé dé enanore yó ARC máze report zanai aiccé dé enanor fúañti ena. Junor 9 taríkor hálotor máze Mondu cóoror Munifara hóde enanottún endilla Bangladecór ékule zoruri dabai goríbolla aiyédde endilla femili ókkol becá-becí cámil ói aiyédde thaimor máze Military Councilor torofóttunó ekzonor fice Bangla taka 6000 tiyar dóre loiyé dé énanor fúañti ena. Endilla thiañ fuicá loiyóne 5 minit baade endilla becá-becí but énanor máze laha maijjé dé íbar máze endilla Rohingya Musolman ókkol mori giyé dé enanolla buliyóre Rohingyar activist leader ókkolor torofóttunó perecani zahér gorí aiccé dé énanor fúañti ena. Arkanor zobinor uore baki asé dé Rohingya Musolman ókkolor honó safety nái dé, safe zone nái dé ítalla buliyóre doriyat zaileyó Rohingyare marer, kulot tákileyó Rohingyare marer, ukká zaileyó Rohingyare marer. Ehón Arkanot Rohingyar honó safety ebbere dahá nozadde enanor yó perecanir sáte Arkanor bútottun hoóiyore aiccé dé yó asé. Yián óiye dé The Arkan Express News Report. Arkanor Mondu cóoror doine asé dé Mraudi Beha hoóde énanor hañsé háica Ali Tinjo Háñci Rota hoóde enanot asé dé ful uggúar mazé militari kaunsilor torfóttun 9 tarík Jun 2024, 11 bazi giyói dé thaimor mazé Maimbuk maijjé íbar mazé ful íbar lustan ói giyói dé énanor fúañti aná Ali Tinjo Háñci Rota hoóde enanor mazé Endilla becá beci Ruáingar fara ókkol asé dé, íbar mazé Ruáinga ókkol duré asé dé, endilla zaga ókkolóttun musáfer óite ful íbabe za dé, ítalla buli ehónor thaimor mazé becá beci manúic ókkolóttun solafira goitté perecani óiye dé dó. Endilla Ali Tinjo hoóde enanor mazé becá beci Mog bagi ókkol loiyóre militari kaunsil loiyóre yó hámela ókkol gorí aiyér dé, íbar mazé Ruáinga musúlman ókkolóre tulí de félar dé dó. Ruáinga ókkol oinno oinno zagar mazé sára loiyó nofarer dé dó. Ehónor thaimor mazé Ali Tinjot asé dé Ruáinga ókkol becá beci perecanit asé dé enanor babote yó RFA mazé riport zanai aiccé dé enanor fúañti aná. Endilla Mondu cóorot asé dé zaga ókkolor mazé Mog bagi ókkol ehónor thaimor mazé becá beci áñça uçá gorí aiyér dé, íbar mazé militari kaunsilor torfóttun jet plane ókkol loiyóre mari aiyér dé, íbar mazé nahókkot Ruáinga musúlman ókkol mori zargói dé dó. Endilla Ruáinga ókkol áñça uçá goré dé, endilla zaga ókkolor mazé lonca ókkol marer dé, íbar mazé yó becá beci perecanir sáte Arkanor zobinor uore Ruáinga ókkolóttun táka forer dé enanor yó RFA mazé zanaiyóre aiccé. Yián óiye dé RFA riport. 2024 Me macór 6 tarikor hálotor mazé Arkanor Mondu cóorot asé dé Ponza do Labaza hoóde endilla farat accíl dé 7000 foijjonto Ruáinga musúlman ókkol Mog bagir hámela do militari hámelar zoriya oinno zagar mazé sára loiyé dé Ruáinga ókkol ehónor thaimor mazé nizor farar mazé góli nofarer dé enanore hóbordari goríyoré aiccé dé enanor dó. Endilla militari kaunsilor torfóttun jet plane ókkol maijjíl dé íbar mazé decítta sair zonor uore moot óiyoré becá beci decítta gáil óiye dé dó. 40cánor uore Ruáinga musúlmanor dó endilla Rakáin koum ókkolor góró furi lussan óiye dé enanor fúañti aná. Ehónor thaimor mazé Arkanor zobinor Ponza do Labazat asé dé Ruáinga musúlman ókkol oinno zagat sára loiyé dé ítararé Mog bagir torfóttun wafes nizor farar mazé góilto nodé dé dó. Ehónor thaimor mazé tará bazar wegera zaibolla buliyóre thiañ foicá nái, hána fina háibolla buliyóre honó rasta dahá nozar dé ítalla buliyóre farailla manúic ókkol ehónor thaimor mazé becá beci perecanit asé dé enanor fúañti aná. Mog bagir torfóttun endilla fara ókkolor mazé góilto nodé dé enanolla buliyóre becá beci perecanir sámna gorí aiyér dé. Éçe bútore Labaza do Ponzar manúic ókkol ocántit asé dé enanore Mondu cóorottun riport zanaiyóre aiccé dé enanor fúañti aná. Ehónor thaimor mazé nizor farat dó nizor góror mazé wafes góli nofarer buliyóre yó Ruáingar torfóttun perecanir sáte hoiyóre aiccé dé yó asé. Yián óiye dé Mondu riport. ARC News ore sóiya, fúnoiya, like, share, comment, subscribe gorí ókkolore tehedilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.